APHLC Howraghat LA atum pen pherangke amei kephapon. Pini niphai arui 29 arni Dongmukak Tourist IB ahem along APHLC Howraghat LA mephu Suren Kramsa lapen APHLC Howraghat LA kongchunbang Robising Ronghang atum ahin pen Mon Ingtipi aphan police atum kenep kangnangchot kechokche lapen Mon Ingtipi along illegal amen pen keklem along kecherap kachetodun atum aphan an kenep ingnangpon lam nangji puta Howraghat LA mephu Suren Kramsa lapen Howraghat LA kongchunbang Robising Ronghang atum ahin pen ningjepon. Anchot ta kalilang Karbi Anglong along ko-ansi illegal ahin pen kechok apanglem abangphu abangphi aphan anta nep ingnangpon lam nangji puta Howraghat LA mephu lapen kongchunbang atum pen nangthandun. APHLC Howraghat LAC ahin pen pini pherangke amei kehang nangkok abangke lahenlo, non hetjong ilitum Karbi Anglong kachihuri sai la voreng avarsai alamthe laso athak si nelitum APHLC ahin pen akehai pi Mon Ingtipi pu aphan chot kelo Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan mane nelitum kipudun kangtung abangke lahenlo. Athe non laso a-problem abangke lake Mon Ingtipi kosonsi lapu-an atangka sakuri amen pen, mate kopine gate amen pen, contract thikadar amen pen along along kejor ma, laso ajakong kelonglok ke lake Mon Ingtipi jongjong laso aning kehang ajakong kali lake arjak do ladak. Laso arjak do pulotangte lake pudamdak si melo athe lake non apor ke kachepatu apor ave. Jongsi lam paturong pulotangte ilitum akhei mate ilitum alongri virkok lake non ta virkoklo. Lasi dak ke neli pudamdak mate nelitum APHLC pen kejongdunji ke lake Team Karbi Anglong atum la Mon Ingtipi along arjak itu. Laso apotsi pini alangli lapu-an a-courage mate ajakong kachelong. Lasi dak pini nelitum APHLC ahin pen kipudun kangtung abangke pini Mon Ingtipi ke sakuri amen pen tangka kuti kuti ke-en laphan kenep lake kurvangthulo. Ako laso alogot la arjak kepidun an atum aphan tame nep lap nangji lapente hala sakuri amen pen kechonamdun atum aphan tame aron pen ingsai nangji. Athe pi pusi ingsai nangji pulotangte ilitum Karbi Anglong arat mate ilitum akhei atum lapu-an akeduk ilitum asomar aphan chongdat chutilo pensi ilitum osomar aphan lo paporhi pathek pade BA, MA pass det aphi tame sakuri long amu hangjo. Laso hangjo amthe ke pini ilitum theklong dak. Athe edon don ahem bangphi bangpho ta bang elong ret keplang atum. Lalo pulotangte merit basis pen kali. Pini heme jangle keduk kelak chuti kechongdat a-osomar ke thek ko. Qualified mane merit basis pen interview le pi pass tu sitame sakuri longledet. Laso amthe ke pini ilitum theklong alo, athe dalal dokok ke. Pini chainong chelong kejor abepari atum asonsi kosonlo damdor kachikuri lasi sakuri kelong. Di, pulotangte ilitum keduk det heme jangle mate chuti kechoda ariso jang atum sakuri kelongdunji aphan akesung dokok. Laso apotsi pini kenamdun atum sitame lake illegal lo, athe asomar thekthepin sitame sakuri long nangji. Di, pulotangte kosonlo. Laso ateng pulotangte lake ilitum. Nelitum Howraghat LAC President Secretary banghini press along kevang nangkok along abangke non along kahuri sai asong jitu Mon Ingtipi alam puthot alangli bang sakuri si jor mate orang sai itu angkat itu aku sekarang itu. Setu kadulong ateng pen ke nelitum APHLC pen abangke hemdukpiklo kosonsi condemn lo. Si alangli sakuri kejor, konat pen authority pensi alangli sakuri na kejor. Alangli si poisa eng pen sakuri kepiji pulote Mon Ingtipi malo. Lason lo. Lasi ako alangli pen komane kangtui ning ajakong ketan abang buthulang pulote hala aphan sitame ilitum abangke nang abangke dikdavit si me. Te ilitum Karbi Anglong pen NC Hills abangke lake Sixth Schedule arlo si. Si laso Sixth Schedule arlo kekupchen an abangke ilitum avoreng avarsai kedo-an, along phele, along phelang kedo-an, an ke ilitum la inglong aso aphansi mangan aphan nangpupet. Laso non aso aphan nangpanong vet ahormu si ako ilitum ke chijor thilang tension. Ilitum alongle philang punoi, ilitum avoreng horsai punoi, ilitum avipak bihar choklem avarsai punoi. La-an sitame ilitum aphansi abangke pahok, pinchong pivetlo, ebor pivetlo. Si labangso apor abangke ilitum abangke bang aphansi ako kachijor thulang pu abangke lake ning kupi dalam. Ilitum kachijor kali, ilitum methang la inglong aso, ilitum det aphan anta sakuri chetangte mati hodi. Ilitum avoreng horsai ke ilitum chetangte. Si ako non kachijor thulang pu alam kelang. Anke laso kachijor along pulo tangte lake tangka mama le tu atum si longchotji. Nangli pen neli asonte neli te BA pass nangji, nang te pass nangji. Anke yang si nangtum tangka ave pulote si ilitum la Autonomous Council along asakuri ansi ilitum ke ako abangke ebor pichong lo mati di, lake nangtum tangka lo, nangtum asakuri lo, nangtum mena si chichu nangpo, chitu nangpo, pu alam si dolo mati. Si laso aphuthak si ako, nang si kejor lun thuk lu dang ke monit kipi abang komatlo ke. Laso kejor pulote, nelitum puji abangke, monit kipi aphan non ke nepcheklo mati hodi. Nepcheklo lake hinone lo hemelo di, alangli jongsi aduk do pulo tangte alangli jongsi adai do pute adai abang alangli chen-den nangpo. Lason athak adai kedo abang song kan tu sa komane do ma. Laso komane do ma pulote hala ta chini lake komat do akhi kali lake Sixth Schedule akhi. Laso Sixth Schedule akhi ilitum aphan si ajoine si abang panong pisi ako ilitum aphan pharo chojorsi poisa chensi bang aphansi kipi thuji pulo tangte lake, la kipi abang ta lake adai dolo, pen hala ke-en abang ta adai dolo. Jongsi tangka pen jongsi ke-enji pulo tangte, la tangka pensi kipiji pulo tangte. Lasi la voreng avarsai asonthotsi longle philang ta asonthot nang bati. Ilitum longle Sixth Schedule arlo kedo alongle si bang non-tribal atum aphan asonsi kejorji pulote, lake kejor abang ta adai dolo, kenam abang ta adai dolo. Kejor abang le adai kedo pulo kalilo, kenam abang ta adai dolo. Lasi ilitum non chethan chethan le rok di, alam abangke lahai alam si kechethanji aphansi lang mati di. Lasi ilitum la non la sakuri kejor abangke henopiklo, lasi prapjin pensi alangtum nep lap nai. Neli chini jam ateng pa nelitum matha ateng pute. Latum aphan nep lap nai langsong, Himanta ta dokok meni. Alam lo di, athe hala 2.9 along abangke la kechetong abangke council apower anta abang state government si chepon lap nai mati. Kata abang si, tidak abang si pilap no. Thik lason ta thaksi lahai ta haladak pen ta kopine dokok pulote, atangka ke hatum long lithurok hai meni. Seta lahai mukhan ta ingthum nangkokji. Jongsi dokok pulote Himanta Hor Sarma aphan abang ta lata adai en nangkokji. Lason thaksi la longle philang along ta asonthotlo. Ajat avarsai kedo puno laso avarsai kedo-an along ke lason aron re pen jongsi kapanahok do pulote laphan ke Sixth Schedule aron ateng pen adai envek ne. Anke Sixth Schedule aron pulo tangte la constitution mati di. Anke Sixth Schedule is the mini constitution pusi pu mati di. Constitution is the constitution lake. Mini big pu alam le mati di. Phurui ke phurui sule arti jok ta arti di sivet. Phurui le phile arti de sivet sono mati. Lasi constitution is the constitution lake. Mini big pu alam ta vele. Lasi laso constitution si karkanglo latum ke. Laso karkanglo apot la kachojor atum aphan abang ta lata adai sudak pensi en nangji. Neli chinidam ateng pulote. Lasi la longle philang kachojor kadokave atum ta sono. Chethan chethan le rok le hedi. Hala non la arlo atum song throk atum pen la kedamtang kechetok do mati hedi. Laso chetok along sitame hedi. Atum ta adai do. Athe latum ke la constituency kep jongsi la Sixth Schedule phridak pulote, Sixth Schedule phridak ke phri mati lake. Sixth Schedule ke lake constitution ajakong mati. Lasi laso constitution ajakong si phridaklo lake. Himanta nangchebiri ret pu ke pune lake, Himanta aphan ta adai ne. Kedam pulote. Seat kep si pu mati di.